Cet enfant que je ne t'ai pas fait, qu'est-ce qui m'a pris? Fou de bassin que j'étais, sifflotant tellement haut avec mes amis les oiseaux, dérivant insouciant entre la course des nuages, décrivant de facétieuses arabesques avec les avions acrobates, les mirages personnels, les sages nénuphars, les sirènes et les fées, si loin de la réalité. Qu'est-ce qui m'a pris? J'ai rien compris. Cet enfant que je ne t'ai pas fait, pardon mon chou, j'étais un mort distrait. L'enfant du jardin, de l'eau et des plantes, l'enfant du regret, notre enfant secret. Chaque aube et chaque crépuscule, j'aurais penché ma tête attentive sur ton ventre blanc et plein. Je l'aurais lentement et doucement caressé des mèches de mes cheveux trop longs. Je l'aurais baisé partout des lèvres pour l'encourager et le préserver. J'aurais effleuré et suivi de mes doigts les plus doux le fleuve et ses affluents de tes veines diaphanes et bleutées, tout en émettant ici et là quelques borborigmes incrédules et tendres. J'aurais cru enfin au ciel, celui d'être ensemble. J'aurais pris soin de toi, tu ne peux pas savoir. Question maison, à moi les courses, la vaisselle, le ménage, les poubelles, tandis que toi, la femme enceinte, la presque mère, tu n'aurais fait que ce qui t'aurait plu. Pitié au miel et du yoga, du jardinage d'appartement, une séance de maquillage, la sieste avec un livre ou un MP3, ou alors, préférant les rideaux silencieux tirés sur un monde toujours plus pâle. Et puis une promenade peut-être, un atelier céramique ou de peinture sur soie, ou encore préparer une tarte salée ou un dessert, une île flottante, un fondant au chocolat, comme ça t'aurait chanté. Ça, pour chanter, pour sûr on aurait chanté. Et beaucoup ri aussi, pour un oui et pour un oui. Bien sûr, on aurait fait du moindre non un nouveau oui. On aurait fait un nouveau monde en remerciant l'ancien, on n'est pas des ingrats. Bien sûr, on se serait abstenu de fumer et autres bassesses tellement on aurait été haut. Bien sûr, je t'aurais dit chaque jour je t'aime. Chaque jour je t'aurais dit amoureux et heureux. Et chaque matin, j'aurais disposé 3 roses sur ton oreiller. Rouge, blanche, jaune, rose vif ou pâle, selon un rivage. Mais jamais de noir, bien sûr. Exit, out pour toujours le noir, ses inquiétudes et ses cauchemars. Et puis cette fois, c'est moi qui aurais veillé à ce que tu ne manques jamais de cônes d'encens et du doux enchantement s'en suivant. Bien sûr, on se serait livré aux joies de l'échographie, mais en refusant catégoriquement que le moindre représentant de la jante médicale nous informe du sexe de l'enfant à venir. C'est qu'on aurait voulu tout, le miracle et la merveilleuse surprise. Cet enfant que je ne t'ai pas fait, pardon femme Vata, oiseau fou de bassin que j'étais. Fou de mes visages ensanglantés sous mes masques angéliques, de mes cercles barbelés, certes christiques et héroïques, mais également foutrement égocentriques. Un enfant purement et simplement inconcevable à mon âge et à ces pages de mon histoire. Pas pensable, pensez. Vous pouvez me croire, j'ai presque tout faux dans l'histoire. Je ne me donnais pas le droit d'être aimé comme j'étais. Voilà. Alors forcément, pensez, le droit de faire un enfant. Bah, un enfant sans importance, j'ai dit un jour il y a longtemps à une douce et fidèle amie qui en comptait déjà 4 et qui cette fois-ci échappait belle. C'est vous dire si j'y connaissais quelque chose. Sans doute, à cette époque, j'étais moi-même un enfant sans importance. 20, 30, 40 ans plus tard,
et toujours fœtus bouche cousue. C'est gai les amis, pas vrai? Par chance, il arrive parfois que, ouf, on rencontre quelques sujets harmonieux dans notre grand vol de bassins boiteux, et c'est tant mieux. Cet enfant plein d'importance que je ne t'ai pas fait, oiseau aveugle et fou que j'étais. Mais bien sûr, avant l'enfant, bien avant l'enfant était l'amour. Et pourtant, l'amour, ça on l'a fait. Des dizaines et des dizaines de fois on l'a fait. Mais on l'a pas dit. Comme de foutus muets, on l'a pas dit. On s'est pas regardé les yeux dans les yeux, les lèvres sur les lèvres, et on n'a pas clamé au éclair. On s'aime, on s'aime. Même si on l'a parfois, c'est vrai, glissé dans le rire d'un murmure, dans le renfoncement lumineux d'un mur. Mais ouais, amoureux clandestin qu'on était, on ne l'a pas officiellement graffité sur l'écorce d'un panneau de marbre ou sur celle d'un arbre, le je t'aime sacré. Voilà, c'est comme ça. Pas le droit, amoureux clandestin qu'on était. Pas le droit, surtout moi, mes culpabilités et mes folies, tandis que tu m'aimais ça alors comme je suis. Alors non, je l'ai pas dit. Je l'ai pas braillé, je t'aime bordel et je te veux. Non, je l'ai pas dit, merde au mur. Stupidement, je n'ai pas déclaré la guerre à l'impossible. Deux vraies branques, je vous dis. Parce qu'elle aussi, elle aurait pu y mettre un peu du sien, croyez pas? Mais elle est ainsi, femme vata. Elle donne, elle donne, elle donne et elle donne et elle ne demande rien, jamais rien. Notez que c'est en trop cette générosité totale qui me fait l'aimer, et pas le fait qu'elle me fasse jamais chier. Sur ce point, justement, j'eusse aimé qu'elle en demande et en dise davantage. Cela m'aurait, comme qui dirait, incité à réfléchir. Bah, je ne vous fais pas le détail de l'affaire, la banale love affaire. Alors voilà, comme des glands, on n'a rien dit, et on s'est contenté de vivre ravis le lien secret, perfusant l'amour de nos veines à nos veines. On n'a pas compté nos innombrables chansonnettes ensemble, ni nos joyeuses boumettes, petits boum à deux à un moment ou à un autre de la journée ou la soirée, ou nos dîners simples et soignés dans la kitchenette, nos gestes et frôlements sans autre raison qu'aimer, être réel, se toucher. Et on n'a pas non plus compté nos baisers lentement effleurés, ou alors hop, vite fait, chippés, dérobés. Et mes interminables rêves éveillés, et ton écoute infinie, et notre joie permanente d'être ensemble, et nos nuits ou pas ensemble, et toujours nos accueils et nos adieux, moi du balcon, et toi te tordant parfois une cheville sur la chaussée inégale, ton cou vissé au mien, au ciel, ton regard vrillé au mien, vrillé jusqu'au dernier des derniers signes d'adieu, agité de nos mains amoureuses lorsque tu tournais le coin de la rue pour rejoindre ta vie, que partout en secret je partageais. Un enfant plein d'importance, l'importance de s'être profondément reconnu, accepté, choisi, l'importance de comprendre où et ce qu'est la vie. J'ai rien compris, rien vu venir. Un jour affreux, ton cœur s'est émerveillé ailleurs, la fin du monde. Hier c'est hier, et déjà le vent l'a poussé loin, très loin, comme il a déjà poussé ce matin. Et maintenant, ton si bel et si total amour chaque jour s'échappe, me filant entre les doigts comme torrent d'air et de braise, et me voici simple enfant bassant, balayé, tourbillonné, depuis des mois agrippé au frêle montant de bois d'un cerf-volant géant pour le retenir,
retenir notre amour. Et regardez, levez les yeux, matez le pantin suspendu, gigotant tel un film désarticulé au cerf-volant dingue qui malgré tous mes efforts t'emporte. Où? Nul n'en sait rien, mais on dirait loin, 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 jusqu'à se quitter et se perdre, sortir du meilleur de nos vies, s'abandonner et éprouver pour toujours la déchirure de ne plus jamais se voir, ne plus jamais s'aimer. Foutu cerf-volant géant, volant notre amour géant et le ciel de nos vies. Femme Vata, femme Cheyenne, et moi que suis-je? Force peut-être, celle d'être faible, force de pleurer du grand guerrier reconnaissant et acceptant une irrémédiable perte? Ou bien hop, fini, réglé, lessivé, loque à la rue, à la ramasse? Oui, que suis-je? Fine fleur émeraude, piquée sur mon pourpoint blanc d'amour et pourpre de sang, souffrant mais toujours croyant, ou bien suis-je chrysanthème fanée, flétrie, pendouillant à ma boutonnière anthracite élimée? Oui, dites-moi, ami poète et de la vie, suis-je encore de ce monde l'encolie, pétale pâle qui recueille l'eau d'amour et de pluie, ou bien suis-je l'impossible pays, le souffle constant du chagrin, l'immense plaine ondulante de la peine, le vaste ciel effondré de tristesse, le grain permanent de l'infinie mélancolie? Suis-je la perte? Suis-je? Cet enfant plein d'importance que je ne t'ai pas fait, tête en l'air, oiseau fou de bassan que j'étais. Mais après tout, qui sait ce que demain c'est?